Stekożerco, to coś dla Ciebie. Stek z rozbefu z frytkami i masłem ziołowym. Popieprzyć, posolić i się zadowolić. Czas na frytki. Ziemniaki kroimy w paski i wrzucamy do wody z lodem, dzięki temu uzyskamy lepszą strukturę frytek. Blanszowanie w gorącej wodzie to przygotowanie przed chrupiącym finiszem. Po smażeniu parmezanowy opad. Orgazm kubków smakowych. A teraz wyobraź sobie masło ziołowe z czosnku niedźwiedziego, pietruszki, skórki cytryny, soli i chili. Czyli świeże, pikantne, dzikie, tak jak powinno być. Steka smażymy po 2 minuty z każdej strony i bastujemy pianą z masła. Odstawiamy na 2 minuty do wypoczynku i kroimy. Nie ma nic lepszego jak połączenie frytek, steka i masła ziołowego. Ludzie szukają miłości. Ja już ją znalazłem. Medium z porcją frytek.